Azul, azul yes-wen ɣer tewriqt-agi beddemma, bac kan ad d-awiɣ akka s lɛejlan ɣef temlilit i d-yellan gar terbaɛt n la JSK akked Lmuludya n Bwira. Ifuken s rrbeḥ n la JSK s 4 yiswiyen ɣer 1. Iswiyen i d-yewwi Muxtar, sin yiswiyen deg uḥric amenzu, sin ɣer-s yewwi-d diɣenni Belac akked Axrib. 4 yiswiyen ɣer 1, c'est un match amical, c'est vrai, tarbaɛt n Bwira, c'est pas un grand club, pas une grande équipe, mais quand même, terbeḥ la JSK, ad nernu rrbeḥ-akini ɣer le record n Buzidi, ula d netta ixeddem tura les records am Belmadi. Voilà, 4 yiswiyen ɣer 1 i terbeḥ la JSK. Tanemmirt, ar tufat.